Alat hihinang ako Kuya Ramer kan kaka buro bayli ko digdi sa laog kang buot. Maray na paggaw to mga tugang aldaw kat nang nin Lunes oy birthday ni Jerome Martinez. Dari Salvador naman sa tuyang mirindalan ka ini. Aranihon lang patian sa iyang harong. Maray na paggaw to po sa gabos na nakaantabay sa indang mga residensya. Kumusta po? Tabi ka mo? Bako palan ngunyan Lunes, Martes palan ngunyan. Diba? Nalilibong naman ako kang aldaw. Basta ang aram ko lang, may laog kita ngunyan. Happy birthday po sa samuyang ana po digdi IT. And siya man ang naka-designar sa pagpalusot kan mga videos, ating visuals, as in audio sa indong Facebook kung kaya kami nahihiling po. Sa iman parte kamukha na Pilipinas and then syempre sa iba man parte ka na kinaba nahihiling kami dahil kay Jerome Martinez. Dari 22 years old Kuya Ramer, batang bata, single na single. Maray na pagkauto po dyan sa may parte ka na Barangay San Francisco, Legazpi City. Kasubago Kuya Ramer, hali ako dyan sa may parte ka na sa southern part na Legazpi. Nag-aabang ako ki jeep pasisirindig di sa Albay. Nadangog ko, may mga residentes dyan sa may barangay San Francisco ang nakaantabay sa DCGB. Kaya salamatunon po tabi duman sa mga paradangog ta dyan. And kasubagong aga, may tigihiling akong post ka na sarong kapitan digdi sa syudad kan Legazpi. Itong su mga activities tinda dyan sa may parte kan itong su pagsisilo kan mga balagaw-bagaw na ayam sa tuyang palibot. Actually, saro ini sa mga pangapuda kan Legazpi City Veterinary Office headed by Dr. Emmanuel Estepona na an mga barangay da po mga tugang magkaigo naman in inisyatibo tanganing magkadarakop itong su mga buwing ayam. Imagine mo Kuya Ramer, kung ang population kan ayam digdi sa syudad nasa 30,000. Tapos bilang lang sa kamot itong sa mga responsable na mga tagsadiri ka iyan, irakman ka itong sa mga magiging biktima. Mata Kuya Ramer, natatandaan ko ng gadsan, pag ang ayam ngaya, iyo an na diskuido. Sabi ni Sir Pio, buong angkan ngaya ka na tagsadiri kaan, lulusobon ka. Pero pag ang ayam ngaya ang naging dahilan kan road crash, in case ngaya may paramotor na nasempla, wara kaan Kuya Ramer kima ako tabi. Kaya duman sarong barangay digdi, ining barangay Bugtong, headed by Kapitan Mando Toledo. Padagusan sa indang pagigibo itong pagsisilo sa mga buwing ayam. Sabi na digdi, sa iyang official post sa iyang Facebook, pagirumdum lang po sa mga irresponsableng dog owners. Ang ayam po nindong buwi panagkausa kan aksidente lalo na naligis kan motorista, kamupuan kabus na mabayad sa hospital bills, and then kung magadan, kamupuan magastos gabus na gastuson sa paglamay asin pagpalubong. Kaya ang pinakamadali ngaya ka na paagi Kuya Ramer, gakudan po tabi nindo, and then kung day naman nindo kayang ataman, isurrender na nindo yan sa Legazpi City Veterinary Office para man day naman makaperwisyo sa publiko. And actually, digdi po sa syudad ng Legazpi dakol na mga paagian na City Veterinary Office tanganing masolusyonan ang problemang iyan. Kaya tigahagad niya ang kooperasyon kan kada barangay. Iga po baganin barangay responsible owners of dogs team itong sutigaapod na Brodel. Nahiling ko dyan sa may barangay Dapdap Kuya G, Kuya Ramir. Halos mga suro Sabado, palalo pag may mga activities baga and oral daw, talagang nagkakaigo sila dyan in monitoring sa mga balagaw-bagaw na ayam. Sabi ni Sir Joseph Avila, maray na hapon po. Kuya Joseph, bako ako senyorita. Watching from Makati City, paki-shoutout da po si Tita Jilma Avila
Loria teacher sa Abelia, Ligao City. And then sa buong Loria family. Sa inyo ka kuya naka-star dyan sa may parte ka na Ligao. Dakol dyan ng mga dakol dyan ng mga pasyaran and then mga beach resort sa Ligao. Nahiling ko Kuya Ramir Casubago, supposed ka na Santo Domingo District Jail. Manungod ini sa sarong, actually tigsan ini sa kuya, nahiling ko ini, saro sa kuyang mga BJMP personnel dyan, saro sa kuyang mga barkada. Kasuhapon, kasabay kan pagbubukas kan klase para sa school year 2024 to 2025. Pinunan maninda Kuya Ramir ining start strong, baon mo sagot ko. Ano da ining programang ini? Sa nainot na 15 mga estudyante kan Santo Domingo Central School, tigtawan sinda Kuya Ramir ki tumblers and then itong snack boxes. Itong snack boxes na ito, Joshua James Bino, may lawag itong mga snackan, mga pagkaon kan mga estudyante. Tigtataw ito sa primerong 50 aki na naglaog dyan sa Santo Domingo Central School. Kaya dakulang kaugmahan man kan mga estudyanteng natauan ka iyan. And aside dyan sa may parte ka na Santo Domingo Central School, igwaman sindanin na bisita. Pigtawan man in mga school supplies, tapos ining mga snack. Diyan man po sa may parte kan, Buhatan Elementary School. Ang objective ka iyan, sa panginganat ni Jail Inspector Noel Bodolio, ang objective da akan Kuya Ramir, itong sumagtao manin kaugmahan sa mga kaakian and makapag-inspire sa inda na oral daw maglaog sa klase. Tanganing, syempre makanood at the same time matawan man ni na motivation ang mga aki na ay maugmahon pala ngayon mag-eskwela. Parte man iyan kan sa ilang mga inisyatibo tanganing makapag-encourage nin mas dakol na mga aki and maglaog po sa eskwelahan. And then, 'di ba sana Jasmine naiintindihan kita? And aside ka iyan, ining si Jail Officer 1 Grace Rodrigo, ang pamayo siya ka na health section, nagdistribute man in mga flyers. Itong mga flyers na ito, may mga nakabugtak tuman itong mga precautionary measures kung ano ang mga dapat gibuhon. Tangani nga maibitaran itong mga helang na pwedeng makuangon yan na tag-uran na po tabi. Salamat Joshua sa imong tigsend na picture. Hali kaya po mga tugang dyan si Joshua James Bino sa may parte kan. Hali ini sa hotel Kuya Jing. Kaya medyo ga-resolve na ini si Joshua. Talagang atindir siya sa kansarong dakulang aktibidad kan social security system. Maray na pagkauto kay Ma'am Janet Mapa, ang tagapagtaram kan SSS Legazpi Branch. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, Ma'am A, good noon po. Ipaabot ko lang kahapon sa Baaw. Sa may boundary kang Nabwa, Bato and Bato mismo Kamsur, may tawong nakabantay. Ano ito? Sa mga pigaagihan kan tren. Nata daw po digdi sa Albay, ginubatan ka malig daraga, lalo na po sa Legazpi, negative. Why daw po? Ano ang pagkakaiba? God bless all over the world. Day ko daw Kuya Gerald masimbagan sa imong kahaputan na iyan. Takasubago baga tigta-try ni VP Henry. Apudan ang pamayukan Committee on Transportation ba ito Kuya Ramir diyan sa sangguni ang panliluwigan kan Albay. Unfortunately out of coverage. May nabasa ako, although may tigahalat pa kaming confirmation kaini, may saro ng casualty dyan sa may nangyari po bagang aksidenteng nabangga kan tren. Itong sarong van na may lunad na 12 pasahero. May nabasa na ako, haliman sa reliable source, pero kaya po nanta itong confirmation hali mismo sa dapat na persona magpaluwas kang informasyon na iyan. And ang maray na barata man duman, itong duman sa mga na-injured sa nasabing aksidente, ipuan matatawan manin asistensya kan Department of Social Welfare and Development
sa paagikan sa indang programang Assistance to Individual in Crisis Situation. May mga may cash assistance na itataon. At the same time, itong su hospital bill, iyo po an tatabangan man kan DSWD. At the same time, itong su mga naging victim baga Kuya Ramir, kay itong su nangyaring pagsabog kan pigsasabing LPG tank sarong food stall dyan sa Barangay Pinari. Aasisteran man po ito kan DSWD, pero data man nga ni gusto baga itong su mangyaring arog kay ito. Aside, sabihin to nang may asistensya, pero mas maray manggiraray ko taanan na dito nangyari. Para at least warang nakulugan, warang nagadan. Kaya magtaga ingat-ingat po tabi kamo sa paggamit nin mga LPG, and siguruhon po tabi na marhayan pagkakabit ka iyan. Wara nin leak. And itong sa mga pigagamit Kuya Ramir, dakol ba kaya ang mga nag-a-approve siya ka iyan? Dati last time, duman sa Lola Mi, may nag-tangro Kuya Ramir na naglilibot niya sa harong-harong, tapos tigpapabakalan ka itong sa mga tigkakabit bagang mga parts ka itong LPG. Mag-ingat-ingat ka mo kayan, tabad ang mga tigkakarabit dyan, itong sudaiman na magkakanigo or tama, at mabubugtak sa alanganin, sa piliguruan sa indong mga residensya, at the same time, kamo mismo. Sabi ni Kuya Rolly Alvarado, maraming na hapon po Ma'am Angel, watching from Pasay City. Si Sir Edwin Magalona, good noon po Ma'am Angel, watching from Manila. And then sabi ni Sir Joseph Advinco Avila, sa Banyadero Daraga po Ma'am ang harong ko, ang ama ko taga Abella Ligaw. Kaya man. Bago ko pala malingawan, tama ko dot ako kayo ni Shara Mayleron. May public service po din ipigpaabot sa ko si Shara. Lost and found black wallet with cash. Sinabi ko Kuya Ramir, so wallet. Pero sa wallet po kaya may pangaran kung kaysa ito tag sa diri. Hindi talagang siya na hindi ko patitig review Kuya Ramir Tabi. Ang wallet po na iyan, tag sa diri po ni Eric J. Ibanez Rional. Nakuha po ini around 10:30 a.m. Muna na pagkaaldaw, July 30, 2024. And nakuha po ini sa bus na may biyaheng Naga-Legazpi. Tama Kuya Ramir, ang nakalagay di Naga-Legazpi bus. Sabi ni iyan na po tabi pinag-turn over kansaro sa mga marhay ang buot. May pangaran na Mr. Reynante Mancera, taga Ginubatan Albay po tabi iyan. Sabi digdi, ang wallet po na color black, may laog na cash. Tag sa diri po yan ni Sir Eric J. Ibanez Rional. Ang kondisyon digdi na ibinugtak ni Shara Mayleron. Note, please bring any valid ID to claim the item. Ang problema Kuya Ramir, kung di ako dyan sa wallet, kabus na ID ni Sir Eric J. Iyan ang problema ta Kuya Ramir. Taday man ininatao ni Shara Mayleron, sa bako personang ini. May nakalag pati sa digdi. Note, please bring any valid ID to claim the item. Yan sana Kuya, ini ang problema mo. Basta just in case po na naka-midbid or nakaka-midbid po or nadumanan kay ni Sir Eric J. Pakisabi po tabi na an sa imong wallet na may laog na mga IDs and cash, anya ang po digdi sa DCGB. Hanapo lang nindo si Shara Mayleron, digdi po sa Barangay 23 Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Ang nakaibaran ko sa Lalo Technical, si Kuya Ramir Tanay na inspiradong oral daw. Sa IT, si Jerome Martinez, happy birthday Lom! Happy birthday Jerome! Sa newsroom, po dyan syempre, ay sa muyang news director as in news manager, Sir Mar de la Cruz. Sabi ni Ma'am Chit ate, pa-shoutout da po kay Cha Pilina Tessie Gonzales ng Makaradat, Maslog, Legazpi City. Ako po ang sinong nakaibahan. ako po si Angel Mustaza. Bye-bye!
Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor.